Ankor enn fwa, mersi. Nou kone ki bann kamarad, atraver bann reynion ki nou'nn gagne deza lor terin, zot mobilize a blok e bann dimoun vremem konpran zordi ki nou bizin vre sanzman dan nou pei, dan nou lavi de kotidien, dan nou fami, dan nou lanvironnman, dan nou landrwa, dan pei la an zeneral. Kot sitiasion ete, kot ou gete agos, adrwat, dan tou direksion, pei la va mal, pei la pe koule e nou ena enn problem. Alor, dimoun zordi li revolte, e seki nou konstate, seki mem bann adverser ki yer ti pe kont nou, sa bann dimoun la pe vinn donn nou enn koudme extraordiner. E mo pe dir ek bann kamarad, mo profit sa lokazion la pou dir zot pa ferm laport, parski sa bann dimoun la ki fwa zot ti dan erer dan lepase, me zot pe trouv sitiasion la, parski kan nou ramas bez dan lavi, tou dimoun ramas bez ansam. Ninport ki parti politik ki ou ete, me si sitiasion la pa bon, ou pou kapav kouler rouz, kouler ble, lezot kouler, me nou ramas li ansam. Alor, nou, nou pou akeyir sa bann kamarad la, pou ki nou kapav vremem fer enn travay pli divan. San pli tarde, mo pou pas laparol nou lemer, ki osi manm MSM dan rezional, ki pe travay o nivo rezional MSM dan Rozil, li ek Fazil ek zot lekip. Alor, nou pou demann li dir kelke mo avan ki nou pas kamarad isi. Seki mo ti ena pou dir seswar, seki sa reynion la, li enn de bann reynion le pli inportan ki fer, parski nou pe al dan le kad d'enn 1er Me, e kitfwa le dernie 1er Me ki sa gouvernman la pou fer fas. E swit a tou sa ki finn pase pandan sa gouvernman travayis PMSD la ansam, tou soufrans ki lepep pe pase, se enn lokazion pou tir latet, pou montre nou mekontantman. Parski ariv enn ler ou bizin fer enn bilan, e la se ler di bilan, kouma nou dir. E pou nou, se enn exersis de kominikasion. Enn exersis de kominikasion, kouma nou dir, enn misie nou tou kone ki so rol infek. Li nek trouv enn kote, lot kote li pa trouve. Me nou, nou bizin fer enn exersis de kominikasion, kot tou nou bann kamarad bizin gagn enn mesaz ki inportan. Nou ena de gran lider, Paul Bérenger, Sir Anerood Jugnauth, ek lekip dirizant MSM, MMM, ki pe fer enn travay atraver Lil Moris. Donk, nou, dan nimero 19, nou bizin kontribie grandman pou sa 1er Me la. E mo panse, kouma Deven finn dir, nou pou bizin pous par pous, partou, fer enn manier ki kominikasion la pase. Nou tou kone ki kantite skandal, skandal, skandal. Ki kantite trafik, trafik finn ena ziska zordi zour, ziska trafik kadav pe fer zordi zour. Me si nou pa pou tir latet, e si nou pa kominike ek nou bann kamarad, fer kone ki li gran tan pou nou transmet nou mesaz, pou dir ase, ase, ase. Pli ena skandal, pli ena miliar lot kote, plis lepep pe soufer de lot kote. Donk, mwa, avek tou bann kamarad, kot ena pou desann, kot ena pou rant an kontak ek bann kamarad, kot ena pou mobilize, nou fer nou maximum pou mobilize. Kouma nou dir, seki lesansiel, ki nou pas enn mesaz inportan, kan ou konpar enn bilan katastrofik avek enn bilan ki dan lepase, Sir Anerood Jugnauth ansam ek Paul Bérenger, ki zot ti fer pou sa pei la, kouma sa pei la ti avanse, e kouma azordi, non selman li retarde, me anplis de sa, li an plin dekadans. Dekadans dan tou nivo. Sosial, ekonomik, dan tou nivo ki ou panse. Donk, pou set apremidi, seswar, mo pa pou pli long ki sa. Mo remersie tou bann kamarad prezan isi. Mo panse nou pou gagn lokazion, dan dot sirkonstans, nou pou rezwenn avan le 1er Me. Nou tou pou bizin lor terin, nou tou pou bizin enn koudme, e ansam, nou fer enn bon 1er Me. Mersi. Bann kamarad, bonswar. Mersi pou zot prezans isi seswar. Mo ena enn mesaz spesial pou bann madam e bann zenn fi ki la, ki ti avek nou pou Zourne Internasional de la Fam, kot nou'nn fer oditorium liniversite eklate. Mesaz ki mo pou pase azordi, se ki nou bizin, sak madam ki la, sak zenn fi ki la, nou bizin esey amenn ankor plis madam, amenn nou bann ti kamarad le 1er Me dan Port Louis. Nou bizin desann Port Louis an mas pou nou donn enn signal bien for sa gouvernman la. Nou bizin fer gouvernman konpran ki nou la pa pe dakor avek tou seki pe pase, avek insekirite dan pei, ogmantasion nonb bann krim, manier ki pe tret ou plito ki pe negliz nou bann zanfan, nou bann gran dimoun, nou bann andikape. Nou plin, kouma Rachid dir, nou plin ek skandal. Nou plin ar lavi ser. Aster la, zot pe al ziska tir ti baba depi ek so mama. Zot pe fer trafik kadav. Zot nepli respekte nanye. Zot nepli respekte lavi, zot nepli respekte lamor. Mo fer enn lapel. Anou desann Port-Louis an mas le 1er me pou donn enn signal for sa gouvernman la. Anou fer Navin Ramgoolam avek so bann Alibaba konpran ki ler pou lev pake ale. Les dimoun ki kapav, dimoun ki konpetan, dimoun ki prop, diriz e redres sa pei la. Mo donn zot randevou le 1er me dan Port-Louis. Mersi.